Gustave Cohen, professeur honoraire en Sorbonne, présente La poésie en France au Moyen Âge. Émission réalisée par Claude Roland-Manuel. Aujourd'hui, les grands trouvères du XIIIe siècle. Mes chers auditeurs, il manquait encore à la poésie, pour conquérir sa complète dignité, d'escalader les marches du trône, ce qui fut fait lorsque Thibaut IV, comte de Champagne, devint roi de Navarre. Là aussi, elle s'auréole d'une légende, celle de ses amours avec la reine Blanche de Castille, mère de Saint-Louis, dont les historiens à l'esprit critique ne veulent rien savoir. Thibaut IV, comte de Champagne et de Brie, est le petit-fils d'Henri Ier le libéral et de Marie, fille d'Éléonore d'Aquitaine, protectrice de Chrétien de Troyes, et qui tenait dans sa capitale une cour littéraire, une cour d'amour, en tout bien, tout honneur. Thibaut IV, enfant posthume, assista à Philippe Auguste à la bataille de Bouvines en 1214, mais abandonna le successeur de ce dernier, Louis VIII, au siège d'Avignon. On l'accusa même d'avoir fait empoisonner le roi par amour de la reine Blanche de Castille, mère de Louis IX et régente de France. Ob amore regine, quem amabat, dit le chroniqueur. Amant ou adorateur? Amant, c'est peu probable. Adorateur en poète à la façon provençale, ce n'est pas impossible. Témoin ces trois vers, car trop l'ai aimé, de cœur si vrai, belle et blonde et couronnée. Mais hélas, la critique corrige coloré. Lorsque le soulèvement des nobles contre l'étrangère aboutit à la paix, la reine Blanche lui reprocha son hostilité. Le comte regarda la reine, qui était sage et belle, de la grande beauté d'elle, il fut tout ébahi, et lui répondit « Par ma foi, madame, mon cœur et mon corps, et toute ma terre sont en votre commandement. » De là se partit tout pensif, et lui venait souvent en remembrance le doux regard de la reine et sa belle contenance. Lors entrait en son cœur une pensée douce et amoureuse, mais quand il se souvenait qu'elle était si haute dame, de si bonne vie et de si nette qu'il n'en pourrait jamais jouir, se muait sa douce pensée amoureuse en grande tristesse. Et pour ce que profonde pensée engendre mélancolie, il lui fut conseillé de s'étudier en beaux sons de vielle et aux doux chants délectables. Donc, on lui doit, ainsi qu'Agace brûlé, les plus belles chansons et les plus mélodieuses, et les fit écrire en sa salle à Provins et en celle de Troyes, et sont appelées les chansons du roi de Navarre. Ce qu'il fut en effet, après avoir succédé à son oncle maternel Sanche le Fort, mort en 1234. C'est cette nouvelle dignité royale qui le fit désigner en 1239 pour remplacer Frédéric II à la tête de la 5e croisade. Elle eut peu de succès. Et, insensible à l'appel de son jeune suzerain, Louis IX, il mourut à Pampelune le 7 juillet 1253. Thibaut de Champagne apparaît comme un assez médiocre politique, mais il fait meilleure figure dans l'histoire littéraire que dans l'histoire, car à la vérité, c'est un excellent poète, sensible, imaginatif et bout de feu du vers et de la strophe. Tous les genres, il les a pratiqués. Le son ou chanson d'amour, le jeu parti ou discussion entre des poètes arbitrés par un tiers, la pastourelle et la chanson de croisade ou d'outrée dont nous avons parlé, la chanson pieuse, toujours avec accompagnement musical dont il est également l'auteur. Exemple.
mieux aime dès l'accointance et le doux nom que le royaume de France. Dame, en ayez conviction que vous prendrez connaissance. Mais des chansons d'amour, celle que je préfère est l'unicorne. On connaît la licorne, cet animal chimérique, sorte de biche portant une corne unique sur le front, figurant à côté de la dame dans les tapisseries de haute lisse du XVe siècle et symbolisant l'amour. Voici mon adaptation encore inédite. Ainsi comme unicorne suit, qui s'ébahit en regardant, quand la pucelle va mirant, contente est de son ennui. Pâmé tombe en son giron, l'Occitan en trahison. J'ai déjà fait allusion à une plaisante pastourelle qu'on doit à Thibaut de Champagne, à son magnifique chant de croisade, dont la musique est si noble et si belle, qui commence par ces vers « Seigneur, sachez, qui orne s'en ira en cette terre où Dieu fut mort et vif, et qui la croix d'outre-mer ne prendra, à peine mais ira au paradis. » Quand j'entends ces mâles accents, chants et paroles, il me semble voir la route où troupe de bataille des compagnons du Champenois, roi de Navarre. Il va devant sur son cheval, le haume d'acier brillant couvrant son chef, le haubert de maille abritant sa poitrine, et sous les genoux va rejoindre la côte percée du destrier. Sur le bliot de laine blanche, la croix rouge du croisé rutile au soleil d'Orient. Par rang de 4, ces chevaliers champenois et navarrais suivent à cheval leurs comtes et rois, et de leur mâle poitrine monte à l'unisson le chant que leur maître composa, honnissant les lâches, les recréants, les morveux, les cendreux, et appelant les braves au lieu où les anges sont. Marseillaise, ou plutôt champenoise, de ce David médiéval, Thibaut IV, le roi chansonnier. Quel contraste entre celui-ci et son compatriote de l'Est, le jongleur errant par les routes, Colin Muset, qui, dans l'histoire de la poésie, lui succéda, ayant composé au milieu du XIIIe siècle. Colin est de la Haute-Marne, et son surnom de Muset lui vient de ce qu'il s'accompagne de la cornemuse au gros bourdon, dans lequel il souffle quelques ménestrels. Il dit lui-même: l'on m'appelle Colin Muset, et manger main chaponnet, mainte viande ou gâtelet, en verger ou en praelet, en petit pré. Comme nous le verrons, la nourriture, la bonne chair, est une des grandes préoccupations de ce poète réaliste et besogneux. Cela n'empêche pas de chanter le printemps et la nature, aussi bien que ses prédécesseurs troubadours et trouvères. Voulez ouïr la muse Muset, en mai fut fait un matinet, en un verger fleuri verdait au point du jour, où chantaient jolis oiselets de joie autour, et j'allais faire un chapelet en la verdure. Alors il aperçoit une demoiselle, avenante et moult belle, jante pucelle, bouchette riant, qui me rappelle: viens ça, Évielle, t'amuse en chantant, en mignotement. Vers elle, auprès, sitôt j'allais, avec la vielle et l'archer, et lui ai chanté le muset par grand amour. J'ai mis mon cœur en si bon cœur, et pris d'amour. Il en est récompensé par un baiser à sa volonté, et sans doute davantage, car il ne se contente pas de si peu. Et en plus, un bon morceau et du bon vin. Il est ainsi. Quand on ne lui donne point assez pour ses chansons, il se plaint, et sa femme aussi. Et c'est un vrai tableau de la vie aventureuse et misérable du jongleur vagant que celui-ci. Sire comte, j'ai viellé devant vous en votre hôtel, et ne m'avez rien donné, ni mes gages acquittés, c'est vilenie. Car envie née, n'en doutez mis, de râler à ma ménie, me maisonner ma famille. Quand j'y vais bourse dégarnie, ma femme ne me rit mis, mais me dit: sire Angelé, en quelle terre avez été, qui n'avez rien conquêté? Vous êtes mal comporté, avale la ville. Voyez votre mal pli, elle est bien devant farcie.
on y soit qui a envie d'être en votre compagnie. Quand je viens à mon hôtel, et ma femme a regardé derrière moi, qu'elle a trouvé ma bourse bien garnie, ma malle bien fournie, ma robe grise, sachez qu'elle a au jus mise, la quenouille sans feintise. Elle me rit par franchise, ses deux bras au col me plient. Ma femme va détrousser ma malle sans demeurer, mon garçon va abreuver mon cheval et le panser, ma servante va tuer 2 chapons pour les manger à la sauce à l'ail, ma fille m'apporte un peigne en sa main par courtoisie, j'en suis de mon hôtel sire, à moult grand joie sans ire, plus que nul ne pourrait dire. Ce n'est pas lui que l'on verra à la croisade ou à la bataille, si ce n'est aux combats amoureux. Sa destinée est autre. Quand je sieds près d'un brasier, j'entends vanter, et je vois pleines les broches au feu tournées, et le bon vin du cellier en haut porté. Ah donc, veux boire et manger, et reposer au feu de charbon. Si j'ai gros chapon, n'est pas Cuisançon, souci d'assaillir un donjon. Ah, combien je préfère celui qui succède à Colin Muset dans l'ordre des temps. Celui-là appartenant aux années 50 et du XIIIe, celui-ci aux années 60, quand s'achève le transept de Notre-Dame de Paris. Rutebeuf. Ce n'est pas seulement les hasards de la chronologie qui rapprochent ces deux noms. Que de fois, quittant les murs gris de la Sorbonne, j'ai expliqué à mes étudiants mon miracle de Théophile devant les sculptures du tympan au croisillon nord de Notre-Dame, rue du Cloître. La police était alertée, croyant à une émeute de l'Action française, mais quand on avait entendu ce professeur prononcer des paroles dénuées de sens, on le laissait divaguer tranquillement. Pour lui, il lui semblait voir un poète pâle et famélique, en robe longue, bien élimée, se mêler à la foule pour écouter commenter son miracle qui devait devenir, depuis la représentation du 7 mai 1933, notre miracle. Était-il champenois comme Colin Muset, comme Thibaut? On l'a dit, c'est fort possible. Mais il est avant tout parisien d'adoption, circulant entre la montagne Sainte-Geneviève, qui était déjà celle des étudiants de la jeune université de Paris, Universitas Magistrorum et Scholarium, c'est-à-dire la corporation des maîtres et des étudiants, et le palais et la cité, ou dans la Sainte-Chapelle, qui s'y enclôt, et qui fut consacrée en 1248, le roi Louis IX faisait ses dévotions. Il aimait se servir de ce poète famélique dont il reconnaissait le talent pour entonner la trompette de la croisade en voie de décadence, et lui, pour son compte, aimait ce jeune roi pieux et beau, ramassant volontiers les écus de l'escarcelle royale ou apostrophant Alphonse de Poitiers, son frère. Je ne sais par où je commence, tenté de matière abondance pour parler de ma pauvreté. Pour Dieu vous prie, ô roi de France, que me donniez quelque pitance, et ferez trop grand charité. J'ai vécu de biens empruntés, qu'on m'a confié ou prêté, si que ne trouve plus créance. On me sait pauvre et endetté, et vous, hors du royaume étiez, en qui j'avais mis m'espérance. Grand roi, si en besoin me faille, à tout ai-je failli sans faille. Vivre me faut et suis failli, nul ne me tend, nul ne me baille, toussant de froid et de faim baille, d'où je suis de mort assailli. Je n'ai ni couverte ni lit, si pauvre jusqu'à 100 lits. Sire ne sait de quelle part j'aille, mon côté connaît le paillis, et lit de paille n'est pas lit, en mon lit n'y a que paille. Si, je vous fais à savoir, je n'ai de quoi du pain avoir, à Paris suis entre tout bien, mais n'en est nul qui y soit bien, et nul qui me soit bon apôtre. Bien c'est pater, ne sait qu'un autre, car le temps cher m'a tout ôté, et n'est plus que ce que voyez. Ailleurs, même complainte,
Le borgne n'y voit plus, du seul œil valide qui lui reste, son cheval qui le conduisait en ses tournées aventureuses s'est brisé la jambe et sa femme a accouché d'un autre enfant. Ses amis se sont envolés. Que sont mes amis devenus, que j'avais de si près tenus et tant aimés? Ils ont été trop clairsemés, je crois le vent les a ôtés, l'amour est morte. Ce sont amis que vent emporte, et ils vantaient devant ma porte, les emporta. N'est-il pas un peu responsable de la pauvreté Rudebeuf? Oh oui, sans doute, car il perd au jeu de la grièche, c'est-à-dire des Grecs, le peu d'argent qu'il gagne par ses récitations et ses chansons. Écoutez la grièche d'hiver, écrite sur le même rythme qui lui est familier, 2 octosyllabes suivies d'un demi-vers qui baille une nouvelle rime aux 2 suivants, sans alternance de masculine et de féminine. Au temps où arbre se défeuille, et qu'il ne reste en branche feuille qui n'aille à terre, pour la pauvreté qui m'atterre, qui de partout me fait la guerre, au temps d'hiver. Beaucoup me sont changés les vers, ils m'ont dit commence d'hiver, de pauvre histoire, pauvre sens et pauvre mémoire, m'a Dieu donné le roi de gloire, et pauvre rente, et froid au cul quand bise vente. Dieu me fait le temps tout à point, noire mouche en été me point, en hiver blanche. Son mariage, le mariage Rudebeuf, ne lui a pas apporté le bonheur, sotignon, inégal en vérité. Telle femme éprise, que nul hors moi n'aime ni prise, y était pauvre et entreprise quand je la pris. Que durant nos années de détresse, mes disciples ont souvent murmuré comme une prière, l'espérance du lendemain, ce sont mes fêtes. Outre la maigre consolation de l'espoir, il y a la gloire. L'on penserait que je suis prêtre, car je fais plus signer de tête que si je chantais l'évangile. L'on se signe parmi la ville de mes merveilles. Rudebeuf, ancêtre des poètes maudits, préfigure de Villon au XVe et de Verlaine au XIXe, il lui sera beaucoup pardonné pour avoir avant eux beaucoup aimé Notre-Dame. Gustave Cohen, professeur honoraire en Sorbonne, vous a présenté La poésie en France au Moyen Âge, émission réalisée par Claude Roland-Manuel. Aujourd'hui, les grands trouvères du XIIIe siècle.